Jadi gini guys. Jadi gini guys, kalau misalkan jadi gini guys, kebiasaan AA itu kalau udah bosen tiduran gini, terus dia pengen minta digendong. Nah, kode-kodenya kayak gitu. Apa sih? Apa sih? Jadi dia tuh kayak batuk, tapi kayak batuk bohongan gitu, kayak tadi. Itu tandanya kayak pengen digendong gitu. Apa? Batuk? Batuk? Batuk Pak Haji? Oh.